Atılacak. Ben ne diyorsam o olacak Hidayet. Ama Halil ağa, Aması ne Hidayet? biliyorsun işte Fatma ana. Başlatma şimdi Fatma Anan'dan falan. Yok mu ya bu işi halletmenin bir yolu yordamı? Ha? Gonca'yla konuşsak, onu ikna etsek olmaz mı öyle? Vallahi bizim onu ikna etmemizden önce Gonca'nın bir karar verip Fatma ananın şartlarına ikna olması gerekiyor bence. O ne demek şimdi? Öyle hemencecik malları devretmeyecek ki Fatma ana. Şart koştu. Yerine getirmezse Gonca o da alamayacak hiçbir şey. Benim sinirlerimi zıplatma Hidayet. Öyle alengirli konuşma. Ne demek şart mart ileri sürdü? O ne demekmiş öyle? Vallahi Halil ağa, bunlar özel bilgi yani. Özel bilgi falan diye başlama şimdi. Bu ofiste oturuyorsan benden aldığın yüklü davalar sayesinde oturuyorsun. Öyle avukatlık raconu yapma bana. Tamam da Halil ağa, ben de bilmiyorum ki şartın ne olduğunu. O Gonca ile Fatma ana arasında. O zaman öğreneceksin Hidayet. Tarafların kendi rızalarına kalmış her şey. Madem öyle ara şu kızı. Yüklü miktarda teklif vardı ama sakın benim adımı söyleme. Yani iyi de Hidayet, benim asabımı bozma. Çok sağ ol abi. Gonca neden böyle yapıyorsun? Efendim Hidayet Bey? iyi günler Gonca Hanım. Size güzel bir haberim var. Neyle ilgili? Bu ev ve arazilerle ilgili Gonca Hanım. Aa, yoksa şartlardan vaz mı geçti Fatma Ana? Yok, tam olarak öyle değil. Zaten şartlar ikinizin arasında. Benim haberim bir alıcının teklifiyle ilgili. Ama ben daha kararımı vermeden, üstüme hiçbir şey devir almadan ne teklifi bu böyle? Açıkçası çok yüklü bir teklif Gonca Hanım. Sakın bu teklif Atabeylerden geliyor olmasın. Yani şu an tabii söyleyemem onu da. Hidayet Bey, Atabeylerden Canan Hanım eve de arazilere de talip olduğunu söylemişti. Oğlu da ev için gece gündüz çizimler yaptığına göre zaten bu teklifi yapacak başka biri gelmiyor aklıma. Siz bir düşünün Gonca Hanım, bir düşünün siz. Uygun olursa ben alıcıyla tanıştırırım sizi. Yok, hiç gerek yok Hidayet Bey. Siz Atabeylere selamımı iletin. Zaten üzerimde hiçbir şey yok şu an. Olsa da onlara vermem. İlgilenmiyorum, tamam mı? İyi günler. İyi günler Gonca Hanım. Utanmadan avukatları aracılığıyla bir de teklif mi yapıyorlar? Ya net bir şey söylemedi ama bu işin içinde kesin Atabeyler var. Eminim. Gonca, bak madem bu kadar çok istiyorlar, sat gitsin. Oradan gelen parayla dilediğini alabilirsin İstanbul'da. Ayrıca sen dilersen ben gidip Hidayet Bey'le durum değerlendirmesi de yaparım. Hiç gerek yok. Arda hiç gerek yok böyle bir şeye. Ya sen benim yüzümden geldin buralara kadar. Dilediğin zaman dönebilirsin İstanbul'a. Benim bir acelem yok, bir iki gün daha kalabilirim. Kimsenin benim yüzümden zor durumda kalmasını istemiyorum Arda. Gonca olur mu öyle şey? Isparta'da yaşayacak halin yok. Buradaki işlerini bir an önce hallet, hep beraber dönelim İstanbul'a. Görüşürüz Arda. Hayret, kızın dili de papuç kadar. Duydun işte Halil ağa. İlgilenmiyorum dedi kız. Bu arada tahmin etti teklifin sizden geldiğini. Benim de tuhafıma gitti o. Çok üstüne gitmeseniz bence. Yani kız çok yıprandı Halil ağa. Bu şartlar altında zaten döner gider. Yok bu sefer öyle şansa bırakamam işimi. Ben gideyim şu Fatma ile bir konuşayım. Neymiş öğreneyim şu şartı şurtu. Vallahi Fatma ana Nuh der peygamber demez. Ben kırarım onun inadını. Hidayet, sen de adam ol. Bak gider başka avukat bulurum. Onlara yaptırtırım işlerimi. Sen de kaybedersin benim gibi yağlı bir kapıyı. Benim sinirlerimi bozma Hidayet.